Беҙҙең урын. Унда булған ти борон Йәнбирҙе тигән ҡарт менән Йәнбикә тигән бер ҡарсыҡ. Ҡайҙа барһа уларға ул урында юл асыҡ. Был ҡарт менән был ҡарсыҡ ҡайҙан бында килеүен, ата-әсә, ер-һыуы ҡайҙа тороп ҡалыуын үҙҙәре лә онотҡан ти. Икәүҙән-икәү шул ерҙә башлап ғүмер иткән ти. Тора-бара ул икәү ике улы булып киткән ти. Шүлгән булған олоһо, Урал булған кесеһе. Бүтән кеше күрмәйсә тик йәшәгән дүртеһе, донъя-мазар йыймаған, ҡашыҡ аяҡ тотмаған, ҡаҙан, ҡаҙан аҫып, ут яғып, улар донъя көтмәгән, ауырыу-һыҙлау күрмәгән, үлем-берем белмәгән, барлыҡ нәмәгә үлем үҙе бер тип һаналған, һунарға әрләнмәгән, ҡулға һаҙыҡ тотмаған, меңеренә аҙыҡланды, балығына суртанды, ҡошҡа ҡошҡа сөйгән шоңҡарҙы ҡан һурыуға һөйөктө, үҙ иштәре яһаған, бик һорондан булғанмы, Йәнбирҙе үҙе ҡыуғанмы, тора-бара шул ерҙә йола булып киткәнме, йыртҡыс йәнлек тотһа, йәнлек иркәк булды тиһә, ирле бисә икәүһе башын сәйнәп ашаған. Шүлгән менән Уралға, Өфө менән Арҡанға, Шоңҡар менән Суртанға бүтән һанын ташлаған, йыртҡыс йәнлек тотһа, йәнлек урғасы булһа, ирле бисә икәүһе йөрөгәнен һайлаған, үлән йәмшәр йән тотһа, ҡара һөлөк ҡаҙаған, һөлөгөнән һыҙырып, ҡанды һыуһын яһаған, бала үҫеп еткәнсе, үҙе йәнлек тотҡансы, баш йөрәкте ашауҙан, һыуһынға ҡан эсеүҙән, урамдарын тыйғандар, һис ярамай тигәндәр. Ай үҫә һәм көн үтеп, балаларың ис белеп, Шүлгәненә 12, Уралына 10 тулып, береһе арыҫлан менән ти, береһе шоңҡар сөйәм ти, маҙаһына тейгән һуң, ике улына Йәнбирҙе төшөндөрөп биргән ти. Икебеҙ ҙә баламһыҙ, үҙебеҙҙең ҡарамһыҙ, төшәр сағыбыҙ үтмәгән, быуыныбыҙ ҡатмаған, ҡулға суҡмар тоторға, ҡошҡа шоңҡар сөйөргә, әллә арыҫлан менергә миҙгелегеҙ етмәгән. Мин ни бирһәм ашағыҙ, мин ни ҡушһам эшләгеҙ. Күнегергә һыбайға ана болан менегеҙ, сыйырсыҡтың тубынан Яғылбайҙы сөйөгөҙ, һыуһаһағыҙ уйында ана аҡһыу эсегеҙ, ҡабырсаҡҡа туҡтанған ҡандан ауыҙ тартығыҙ. Тик быларға тағы ла йола өйрәтеп ҡуйған ти, ҡан эсеүҙән балдарын тағы бер ҡат тыйған ти.